Gollhah ahilouleh golvah kiti ho hi sum tamtah, pai tamtah inei mana kiboldoh ahipon. Hiche Pathen phatsah ahilouleh Pathen thilgon khat chu hijeh ahi. Tunin jong hiche kajolpa hi chaga ahin, apa umtalou ahi. Hijongle Jesu neite a dingin vang o, ipi hijongle ahimo umpoi ti hi imu uve. Kakipah e jol, nakin a kahung lhah hi. Henu kipa kamun, ken jong kakipana kahin seije. Jesu kanei ti hi Mangboi Vaiphei aman asem ahin, ken min le sem hi kahasah beh pon. Ahin ama hin kapenthah masanga kona kalasah ding jong eina gontoh peh a taona a eina jui jing khat ahin. Alasem hi kahinkho thusim chule ama jong penthahna nei ahijeh a kakibah lhonna ho tampi aumin, alasem ken kasah nomin. Hijeh in, cassette khat kabolna chenga hi ama la khat jaosah ding ti ho kalunggel a um jeh in. Kakipah in tunia Jesu kanei ti hi kasah nom tah khat la ahin, ajeh chu, tunin sum kaneilou vangin hospital lentah tah ho, hitin Pathen in jona eipen damna kahin neitan, chule, mi vet dingin jilna neilou, thepna neilou hijongleng tunin Pathen thun kakalsong tan. Jesu kanei hi achamkim e ti hi, Jesu kanei kei din alingset e ti hi adih mama jingin, hiche hi tahsan lel ding ahipoi sopite ho. Editing imo jouse kichai ahitan, chomkhat hung suhvah ding tai, Jesu kanei ti ana ngai a, ana sa dingin khangdongte ho, taona toh thon ana ngah cheh ute. Nute eingaisang khat le ni in kalasah chu asit uvin, hinlah program chu ahung tight tah jeh a la chu cheng bou kasah ahin, neingaidam un, phat in atoh lou ahi. Hiche ka YouTube channel a ikimuto kah lai seuvin, nabonchauvin suntin chibai, jantin mangpha.